Nous arrivons de loin, de plus loin que nous-mêmes. Nos ancêtres déjà ont allumé le feu dans la maison du monde. Il fait briller nos yeux, et c'est là que je vis et que vive ce que j'aime. Dans le cœur du silence se dresse la maison. Nous menons les chevaux, peut-être au bout de l'espace. Et la corne de brume fend la nuit, la déloge. Sur la mer, les pêcheurs remontent les enlages, hissés au bord de l'aube et le soleil en face. La maison est si grande, chacun y trouve place. Chaque respiration est prière matinale. Les cheveux de nos femmes sont nos seuls drapeaux, le tambour des paroles qui nous frappe la peau, et notre seul bagage, et notre seul journal. Du cœur de la maison s'élève une chanson. Nous ne savons plus bien où nous mène la course. Mais entre nous l'alliance est la seule raison. Nous arrivons de loin, de toutes les nations. Et la joie entre nous, c'est le feu qui nous pousse. Dans le cœur du silence dresse la maison. Savoir que le livre est ouvert partout, dans le miel du matin, aussi bien que dans le glissement de l'air, dans la vive mouvance de l'eau, aussi bien que dans le vif appétit d'un feu du soir. Il nous faut repérer ces balises qui jalonnent la vie. Veilleur attentif aux choses et aux êtres, veilleur de signes et de lueurs dans la nuit venue. Dès lors, devenir être de lumière qui porte flambeau de par l'existence, faire de tous les obstacles des lampes sur le chemin, donner le sel de vivre malgré tout. Savoir que le secret est là, évidence de la révélation qui donne sens aux choses. Aller plus loin que ce regard de la transparence, signe d'amplitude et de paix, et qui permet de croire aux anges malgré l'homme et son fraternel vacarme.